Pa'ono me te pe'au iho i te tau tumuhana e hakokotia nei i te fa'e hamani tua'ua. Te patu no tenei ava hou. Te patu no tenei ava kakiu. Te tau eo poho'e ke. Te tau eo ma'ohi. Te 'ite numera. Te 'ite vi'ia tumu. Tohuna fenua poho'e. Te 'ite ha'a'enata. Te 'ite fenua. Te poho'ena motuhana. Te hana ha'atiki. Te tani 'eka. Te tu'ako. Te 'ite hana. A haka'ono me te pe'au iho i tena tau tekao no te hana hou, no te ha'ako'ana i te DNB, te hamani haunui tua'ua. Te ASSR, te ha'ati'a tohutina i te 'ite ture uapu a te fa'e hamani. Te B2I, te hamani no te ha'ati'a tohu te 'ite o'oui'a me te o'oui'a 'avete'ao. Te tohua A2, no te 'ite o te tau eo pe'etani, paniora, porutia, kina, me te eo ma'ohi. Te ha'akakai no te hana haviko. A ti'o hitoitoi i te tau tapapatina hana Tamatoa no tenei po e fa. Hora e 8 tihe i te hora e 9, te patu no tenei ava hou. Hora e 9 tihe i te hora 10, te 'ite ha'a'enata. Hora 10 tihe i te hora 11, te poho'ena motuhana. Hora 11 tihe i te hora miti, te hana ha'atiki. Miti tihe i te hora 1 aotea, te kaina kai. Hora 1 tihe i te hora e 2, te 'ite vi'ia tumu. Hora e 2 tihe i te hora e 3, te tu'ako. Hora e 3 tihe i te hora e 4, te tu'ako. Po e fa, po te po te hamani a Tamatoa. E aha te hana a Tamatoa po e fa popou'i? E hakako ia te patu no tenei ava hou, te 'ite ha'a'enata, te poho'ena motuhana, me te hana ha'atiki. E aha me te hakakotina i te hana po e fa i to atea ahiahi? A'o'e, a'e he hakakotina i te hana. A ha'ahakatu i tenei mau puna te'ao. Po e fa, e hakako Tamatoa te patu no tenei ava hou, te 'ite ha'a'enata, te poho'ena motuhana me te hana ha'atiki. Mea 'a, a'e hakakotina i te hana. E aha te ha'ahakatutina o tenei mau puna te'ao? E ha'afiti pona tenei mau puna te'ao. Te hana e hanatia, ma te to'o atu i te po e fa e, me te pe'au i te hana a tihe mai. E aha te mea ke? Po e fa, e hakako Tamatoa i te patu no tenei ava hou, te 'ite ha'a'enata, te poho'ena motuhana me te hana ha'atiki. E hana e hanatia. A'e hakakotia te 'ite hana, e hana a'e hanatia. 'O ia nei te hakatu, a'e, he. I vavena o te tau puna teʻao i tuʻuke-tuʻuketia, a hakaʻono mai i te tau ave teʻao hei. I te ʻAtapu a tihe mai nei, e haʻatiʻatohutia te ʻite numera a Tamatoa. Oioʻi, ʻaʻe ia e heʻe io te faʻe hāmani, na te mea, ua koʻona ia i te mate. A tiʻohi toitoi e na tipapa hāmani a Tamatoa me Tiare, me te peʻau i te tau numera i koʻana. Ta Tamatoa ʻite numera, e 8 me te hope i ʻuna o te 10. Te ʻite Haʻaenata, 64 i ʻuna o te 10. Ta Tiare ʻite numera, 67 i ʻuna o te 10. Te ʻite Haʻaenata, e 8 i ʻuna o te 10. A haʻahaka atu i te tau numera a tenei mau toʻiki hāmani. I ʻuna atu te ʻite numera a Tiare i ta Tamatoa. I ʻuna atu te ʻite Haʻaenata a Tamatoa i ta Tiare. No te haʻakanahau atu i ta ʻaua numera, e aha ta Tamatoa me Tiare e hana hakaʻua atu? E haʻamau koekoe Tamatoa i ta ia tau teʻao ʻite numera. E haʻamau koekoe Tiare i ta ia tau teʻao ʻite Haʻaenata. E aha ta Tamatoa me Tiare e hana no te haʻameitaʻi aʻe i ta ʻaua tau? Ua ʻite anei ʻoe e aha ta te tau tumu hāmani e peʻau i ʻuna o ta ʻoe hana? A oho te ʻiʻi, eia koʻana te meitaʻi nui.